Идэни талааһын олус ыарахан ыйытыы буолар, ол иһин сатаан киһи биир мүнүүтэ иһигэр сатаан хоруйдаабат. Элбэх фактор холбуу ылыллыбыта идэни таларга көмөлөһүөхтээх. Холобур, идэҕэ сайдар баҕа санаа, үөрэнэр үөрэх кыһалара баар буолуута, идэни ис-иһиттэн билии, бэйэҥ талааҥҥын билии уонна саамай главное дьиэ кэргэнин көмөтө эмиэ улахан оруолу оонньуур. Ол эрэн ханнык да идэни эн тал, эн бэйэҥ идэҕин сөбүлүүр буолуохтааххын. Анал идэҕэ уруттаан бэлэмниир киин билиҥҥи кэмҥэ ханнык профессиялар ирдэбиллээхтэрин, былырыыҥҥы приемнай компаниялары хайдах түмүктээхтэрин, үөрэх кэнниттэн ханна үлэлии барыахха сөбүн үөрэтэр. Билигин мин эһиэхэ 15 саамай ирдэбиллээх идэ хайысхаларын кэпсиэм. Медицина туһунан, образование, информационнай технологиялар, финансы и экономика, транспорт, производство, право уонна творчество туһунан билигин эһигини кытары кылгастык билсиһиннэриэм. Бастакы миэстэҕэ медицина турар. Хас биирдии балыыһаҕа олус наадалаах идэлэр маннык ааттаахтар: сестринское дело уонна лечебное дело. Медсестра эбээһинэһэ киһи кини ханнык хайысхаҕа үлэлиириттэн тутулуктаах. Холобур, процедурнай медсестра медицинскэй инструменнары стерилизациялыыр, анализ ылар, анализтары транспортировкалыыр уонна анализтары микробиологическай исследованиеҕа ыытар. Ону таһынан кини ыарыһахтарга укуол уонна капельница туруорар. Участковай быраас медсестрата үксүн докумуоннары кытары үлэлиир, Ыарыһахтар тустарынан база данных оҥорор уонна бырааска көмөлөһөр илии-атах буолар. Онтон операционнай медсестра операция буолуон иннинэ кабинеты уонна ыарыһахтары бэлэмниир. Ону таһынан кини анестезист үлэтин эмиэ оҥоруон сөп. Оттон ыарыһахтары көрүү, кинилэр доруобуйаларын кэтэһии, эмп иһэрдии, массаж оҥорооһун, лечебно-профилактическай процедура тэрийэр эбээһинэстэри постовой медсестра толорор. Учебнай дьыалаҕа үөрэнэр студеннар кэлин үксүн фельдшер буолаллар. Үөрэнэ сылдьан кинилэр уже үлэлээн саҕалыахтарын сөп. Санитардартан саҕалаан медсестра уонна медбрат үлэтин толороллор. Квалификациялаах фельдшер кэнники быраас көмөлөһөөччүтэ, лаборант уонна акушер буолуон сөп. Студент өскөтүн тыа сиригэр үлэлии барыан баҕарар буоллаҕына, онно үлэ көрдөнөр буоллаҕына, кини тыа сирин фельдшерско-акушерскай пууҥҥа үлэлиэн сөп. Кини онно предварительнай осмотр оҥорор, диагноһы туруорар уонна эмтиир. Онтон куоракка баар фельдшер идэтэ скорай помощька идэниллэр. Билигин биһиги үөрэх хайысхатын туһунан кэпсэтиэхпит, образование диэн дии. Манна киирэллэр дошкольное образование уонна преподавание в начальных классах. Биллэн турар, учуутал идэтэ ханнык баҕар дойдуга ирдэбиллээх. Билиҥҥи кэмҥэ республикаҕа төрүүр оҕо ахсаана элбээн, чааһынай уһуйаан, чааһынай уһуйааннар, коммерческай группалар, продленкалар уонна да атыттар арылла тураллар. Ону тэҥэ начальнай кылаас учууталлара олус наадалаахтар. Начальнай кылаас учууталлара оҕоҕо сайдарыгар улахан оруолу оонньуур. Тоҕо диэтэргин, кини оҕолору кытары олус элбэх бириэмэни атаарар, үөрэтэр, кылаас чааһын уонна внекласснай час тэрээһиннэрин ыытар. Начальнай кылаас учууталлара сэттиттэн 10 саастаах оҕолорго оҕолору үөрэтэр буолан, психологияны үчүгэйдик билиэхтээх. Онтон уопсайынан учуутал идэтэ хаһан баҕар наадалаах буолар дии. Тоҕо диэтэргин кинитэ суох оскуола үөрэх сатаммат. Бу идэни талыан иннинэ киһи үчүгэйдик толкуйдуохтаах. Кырдьык сатаан үлэлиэм дуу, Кырдьык, мин оҕолору таптыыбын дуу диэн боппуруостаргы бэйэтигэр туруоран баран, сөптөөх эппиэти билэн баран биирдэ эрэ тахсыахтаах дии саныыбыт биһиги. Тоҕо диэтэргин училищеҕа профессия учителя – это, скорее всего, призвание, а не работа. Онтон билигин көрүөххэйин информационнай технологиялар хайысхаларын. Манна информационная система и программирование, обеспечение информационной безопасности, автоматизированных систем диэн идэлэр бааллар эбит. Манна студеннар программнай, программнай обеспечение модульларын разработкалыырга, интеграциялыырга, база данных сүрүннээһини, программнай обеспечениены арыаллыырга уонна да атын эбээһинэстэргэ үөрэнэллэр. Үөрэхтэрин бүтэрэн баран кинилэр IT-компанияларга, бааннарга, үөрэх кыһаларыгар системнай администратор, база данных администраторынан, тестирование специалиһынан, программиһынан, информационнай система специалиһынан, приложение оҥорооччунан үлэлиэхтэрин сөп. Так, аны билигин финансы уонна экономика хайысхатын көрүөххэйин. Финансистар, экономистар уонна бухгалтерскай учет специалистара бары тэрилтэлэргэ наадалаахтар. Кинилэрэ суох ханнык да үлэ барбат, ханнык да тэрилтэ үлэлээбэт. Манна кинилэр идэлэрин ааттара маннык буолар дии, бу көрөҕүт экраҥҥа. Финансы, экономика и бухгалтерский учет бу идэлэр ааттара. Транспортнай хайысха олус эмиэ наадалаах. Көрөргүт курдук, специальностар ааттара мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей, техническое обслуживание и ремонт двигателей, систем и агрегатов автомобилей. Үксүн бу хайысхаҕа уолаттар үөрэнэллэр, кыра эрдэхтэн техникаҕа сыһыаннаах дьоннор. Кинилэр диагностирование, обслуживание уонна ремонт современных автомобилей в соответствии с регламентами и технологической документацией оҥороллор. Ньуччалайтахха. Производство хайысхата. Экраҥҥа көрөҕүт дии 11 уонна 12 пуунунан сварщик ручной и частично механизированной сварки, 12-һинэн электромонтер по ремонту и обслуживанию электрооборудования диэн идэлэр ааттаахтар. Өскөтүн элбэх идэлэр уларыйыыны, автоматизацияны көрсөр буоллахтарына, Бу идэлэр сварщиктарда үлэлэрэ хаһан да уларыйбат. Да? Электромонтер үлэтэ эмиэ уларыйбат. Ким биир бу идэ идэлэр киһи киһи илиилэригэр наадыйаллар. Ол иһин бу идэни харса суох үөрэтиэххэ сөп. Правовой хайысханы талар оҕолор гуманитарий өттүгэр талааннаах буолаллар. Манна оҕолор үксүн правоохранительнай деятельность идэни талаллар. Бу үөрэҕи бүтэрбит студеннар юрист, полицейскай, прокурор уонна судебнай пристав буолаллар. Ини таһынан право и организация социального обеспечения диэн идэ эмиэ киэҥник биллэр. Үксүн бу идэ специалистара социальнай защита органнарыгар, юридическай тэрилтэлэргэ, пенсионнай фоҥҥа, нотариальнай контораҕа, сууттарга үлэни булуохтарын сөп. Уонна бүтэһик хайысхабыт творчество. Манна творчествоҕа сыһыаннаах, талааннаах оҕолор былырыыҥҥы статистиканы көрдөрүүлэринэн үксүн графическай дизайн идэни талбыттар. Дизайнер, да, графический дизайнер. Уопсайынан дизайн билиҥҥи кэмҥэ олус улахан оруолу толорор. Бары билэр компанияларбыт Apple уонна IKEA бизнестарын үлэлэрин идеальнай дизайнаах буоланнар түргэнник сайыннарбыттар. Саҥа арыллар компаниялар, стартаптар бары дизайнерга наадыйаллар. Дизайн билигин технология хайысхатыгар эрэ буолбакка, мода индустриятыгар, интерьерга уонна архитектураҕа олус наадалаахтар, киэҥник биллэллэр. Эһиги санааҕытыгар кэлэр кэмҥэ ханнык идэлэр ордук наадалаах буолуохтарай? Бэйэҕит эппиэккитин, баһаалыста, комментарийга суруйун. Маны бэйэҕитигэр скринныаххытын сөп. Уонна биһиги YouTube каналларбытыгар баһаалыста подпискаланын.